Сӕрдмӕ бирӕ нал баззад ӕмӕ скъоладзаутӕ, стӕй сӕ ныййарджытӕ хъуыды кӕнынц сӕ уӕгъд рӕстӕгыл. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ каникулты рӕстӕг сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерты сӕ фӕллад суадзынц 40 000 адӕймаджы. Уымӕн, уыимӕ канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ иннӕ регионты дӕр. Дыгургомы туристон базӕ Комы арты ӕрвылаз баулӕфынц 600 сывӕллоны. Фӕлӕ ацы аз объекты сбӕрӕг кодтой хъӕндзинӕдтӕ. Искӕй бон дзы баулӕфын уыдзӕн ӕви нӕ, уый нырма зын зӕгъӕн у. Цӕуыннӕ, уый базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Комы арты туристон базӕ 40 азы размӕ байгом кодтой, уӕд уарзондӕр улӕфты бынӕттӕй иу уыд. Куыд фӕстӕдӕр базӕйы цыдӕртӕ баивтой ӕмӕ дзы ныр сӕ улӕфт уадзынмӕ цӕуынц ӕрмӕст ӕрыгӕттӕ. Улӕфӕн бынат 2000 метры бӕрзӕндыл. Ӕмӕ дзы цӕст цас ахӕссы, уыйбӕрц зынынц Дыгургом рӕсугъд ӕрдзы нывтӕ. Уӕдӕ уӕлдӕф та абарӕн дӕр ницӕимӕ ис, ам уӕлдай сыгъдӕг у. Уымӕ гӕсгӕ дзы ӕрвылаз 600 сывӕллонӕй къаддӕр нӕ баулӕфы. Фӕлӕ диссӕгтӕ ууыл нӕ фӕвӕййынц. Каникулты рӕстӕг сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ирондзинадыл, бакусынц се фсӕддон цӕттӕдзинадыл дӕр. Фӕлӕ ацы турбазӕйы искӕй бон баулӕфын уыдзӕн ацы аз, уый бӕлвырд нӕу. Базӕйы хицау куыд зӕгъы, афтӕмӕй бӕстыхӕйттӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп рагӕй нӕ дӕттынц, хъӕуы сӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Фӕлӕ фаг фӕрӕзтӕ кӕм ис? Турбазӕйы кусджытӕ сӕ тых ӕмӕ сӕ хъаруйӕ агъуыстытӕм базилынц, цӕмӕй зынгсирвӕзтытӕй хъахъхъӕд уой, уый тыххӕй. Фӕлӕ уый фаг нӕу, лыггӕнинаг фарстатӕ фагӕй фылдӕр. Присутствуют такие Ис дзы бирӕ лыстӕг хъуыддӕгтӕ, хауынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадмӕ, зӕгъӕм, зынгсирвӕзтыты ныхмӕ донӕмбырдгӕнӕнтӕ. Фӕлӕ йӕ уӕхӕдӕг куыд уынут, афтӕмӕй нӕ алыварс ис хӕхтӕ, къӕдзӕхтӕ, уымӕ гӕсгӕ дзы донуат аразӕн нӕй. Нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы аз Цӕгат Ирыстоны улӕфӕн бынӕтты суазӕг кӕндзысты 40 000 сывӕллоны. Уыимӕ ма канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ иннӕ регионтӕ ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Все учреждения постараются. Ацы аз бацархайдзыстӕм ӕмӕ бакусдзыстӕм туристон базӕты ӕдасдзинадыл. Уый нӕ сӕйраг хӕс у. Уымӕ гӕсгӕ цӕстдарӕг хайады специалисттӕ ӕркастысты улӕфӕн бынӕтты уавӕрмӕ, хатдзӕгтӕ сын скодтой. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сывӕллӕтты ӕрцыдмӕ лагертӕ ӕмӕ базӕтӕ уыдзысты цӕттӕ. Турбазӕ Комы арт ацы аз йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ӕви нӕ, уый нырма бӕлвырд нӕу. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг рахӕсдзысты кӕронбӕттӕн уынаффӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.